Indonesia. Ha, cuman beda jih peue, geutanyoe tatem lawan lom. Tatem lawan, awak peue kheun Palembang han item lawan lé. Hana ureuëng nyang ingin teubiet daripada Indonesia. Medan han item lé, Sulawesi han item lé. Ka peunah teupeugöt di ITI watée nyan. Hana berhasil. Lé nyan generasi han item lé, geutanyoe tatem. Watée DI hana berhasil ngon masa di ITI nyan, geubeudôh wali. Geubeudôh wali geupeugöt peujuangan lom. Ha, teunyata hana meurdeka lom. Inoe generasi tu hana tem lé cit. Hana tem lé cit inoe. Watée meunyoe gagal bak masa wali, seumusti jih masa inoe teuteruskan lom. Teunyata nyoe ka saban lagée Medan teunyata. Ka saban lagée Palembang. Ka saban lagée Jawa. Han tatem lé teubiet daripada Indonesia. Peue cit na uroe nyoe? Karu sama keudroe-droe teuh. Ha, kamoe ureuëng darah peujuang. Ya, ya na. Nyan ureuëng uroe nyoe nyang teujadi. Kamoe darah peujuang. Kamoe ureuëng dong bak garéh. Ha, meusé kamoe nyoe, meunyoe lam masalah Aceh Merdeka, ha, meusé. Meutem ru darah, ya, itu. Baik, meutem ru darah, kon mantong lagée soe, darah meusitéh sana tu. Hai lagi. Lucu dah, Pak Dewa. Item ru darah, ya. Ngeuri that lé beuh, tapi hana meusitéh, sitéh hana ru darah lé. Jadi lheueh damé nyan hana lé ru darah ureuëng. Karena hana lé saling meulawan. Jadi nyoe lôn ulang-ulang lôn peugah lé tapi. Pakon lôn ulang-ulang? Beusadar. Ha, beureh Teungku Presiden. Ya, Teungku Adi. Jadi geutanyoe inoe ka saban. Lagée Medan. Pat bukti saban Teungku Syeki Presiden? Kupeugah beujeulaih. Hana lé tamuprang. Hana lé panglima prang. Peue neupeugah hana panglima prang? Bak TikTok sabe nyan kon panglima prang. Nyan kheun ureuëng galak-galak keu panglima. Galak keu panglima tapi hana beudé. Galak keu panglima tapi hana aneuk buah untuk muprang. Ha, nyan panglima keu garang-garang mantong. Ha, hana lagée Teungku Lah Al-Syahid, Ishak Daud, Abu Arafah, Ayah Muni, Abu macam-macam Abu lah awai kan, hana lé. Ha, jadi nyang na peue? Teumeunak, nyan panglima teumeunak kheun. Panglima teumeunak, nyan beudé jih teumeunak. Beudé jih salib di salang salib gob na. Ha, nyan inoe nyang na. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Jadi seumoga pakon beuneuteupeu keuadaan di Aceh. Ha, beuneuteupeu keuadaan di Aceh. Karena memang geutanyoe uroe nyoe hana lé nyang tuleueng kris. Hana lé. Meutuleueng kris jih ngon bansa droe. Pat droeneuh inoe. Ya, meunan dibeli. Meunyoe keu bansa dibeli aju. Hah, kamoe ureuëng ro darah, ya, ureuëng darah saja teungoh muprang. Oh, teungoh muprang sekarang. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Mai droe pakon hana muprang. Cit ka tapeugah goh hana tuleueng kris. Meunyoe tuleueng kris ka kumuprang. Cit hana lé geutanyoe. Ha, nyan droe peugah, hai kupeugah hana soe ikot. Kupeugah hana soe ikot kan. Ha, ipada kosong. Kalau ulang-ulang, nyan ipada kosong. Maka lôn peugahlah lôn Presiden Aceh nyang keulhée. Sebagai bék sampai malée that ngon awak Medan. Bék malée that ngon awak-awak Jawa dua kan. Bék malée that ngon awak-awak laén. Bék peugah hana presiden. Nyoe kée presiden. Keu ka glah malée bacut. Ya kan? Ha, nyoe nyang lôn peucontohkan uroe nyoe. Kon mangat nyoe pada peucontoh. Raya that risiko. Lôn di Jakarta tinggai. Bék neukira cilet-cilet nyoe, watée lôn peugah haba nyoe. Risiko bit raya, risiko iteunak blah noe, risiko ijerat blah di. Memang ngeuri that. Huh? Ngeuri that. Tapi kiban peugah, demi bansa, tapeuglah dari ortodok nyan, dari dong-dong bak garéh, tapeuglah ureuëng siuroe, simong droe, 10 droe. Karena ureuëng nyang peugah-peugah nyan hana le. Ha, meuputa-puta limong droe, 10 droe, nyan lam TikTok nyan sabe-sabe. Nyang deungoe nyang le. Ha, nyang deungoe nyoe nyang le, maka nyang deungoe nyoe keu tapeuseulamat. Nyoe beumuphom. Kalau meunyoe peugah cit awak padub droe sagai. Ngeuri dak ureuëng. Oh, kamoe ureuëng dong bak garéh. Ya, deh keunan. Oh, singoh kamoe muprang lom, singoh ka 20 thon. Ngeuri that. Ngeuri that, beutôi. Ngeuri that. Oh, bék peugah kamoe ureuëng ro darah. Kamoe darah peujuang, han meutem seh. Han meutem seh. Ka 20 thon sineuk aneuk beudé na, aneuk meusu. Nyan ban kondisi tanyoe Teungku. Cicak usi. Nyan ban kondisi tanyoe. Na teupuruk, teupuruk that. Oh, pat droeneuh. Bék neupeugah-peugah kamoe kon ureuëng Aceh Merdeka. Droeneuh kon darah, kon darah Aceh. Sangkong ka lam teungoh dimuprang meugasui-gasui, eh. Ha? Teungoh beutôi-beutôi dimuprang guru auma keureubeuen keunoe keureubeuen lodeh. Kon meunan? Ngeuri that. Ngeuri. Ngeuri. Nyoe teuh mungken kuteubiet hai meunyoe na ureuëng droeneuh. Daerah Pasar Minggu neuteubiet. Teuh tateubiet jak jeuet lé Maghrib. Paléng wak takalon-kalon jalan nyan, haba keugiatan hana cit tuli. Ha, paléng kok jép kupi kan, hai lôn na nyang peureulée ku selesai dengan apa, di rumah keluarga lah. Hai ka kangen keu cuco. Ka kalon cuco siat ka meunan. Jadi meunyoe keugiatan hana, hai lôn ka tuha, peue keugiatan nyan, ya. Meunyoe na peue-peue nyang na leubeh jauh lé, mita-mita jameun. Ya, jadi, nyoe keuh nyang lôn peutrang, nyoe kon pre neudeungoe. Nyoe pre Aceh nyoe keuh. Pre Aceh. Ha, nyoe pre Aceh, pre neupeue nyoe keuh. Ha, kana pakon, ilôn kupakai wifi. Meunyoe hana kupakai wifi, hai kupeugah haba ikoh diputa yue peue kheun internet nyan. Siat ka abéh. Maka ilôn watée kupeugah haba i rumoh sabe-sabe. Ha, kana i rumoh ka tabloe, ka tabayeue wifi, kon gratis, bèk neukira gratis. Bèk ka tapeugah wifi ka gratis ka. Nyan meunyoe bak-bak warong jeuet neupeugah gratis, nyoe hana bayeue. Ya kan? Maka ilôn pakon hana lôn teubiet, hanjeuet kupeugah treb-treb that. Ha, meunyoe kupeugah treb that, ka habéh paket. Meunyoe rumoh hana kupeugah pih paket ijak aju, ya kan? Troh beuna payah kuceurita bak ureuëng droe, beuneuphom. Ji watée tapeugah peujuangan nyoe peureulée biaya. Bèk neukira cilet-cilet, peureulée biaya jih. Meunyoe tanyoe hana biaya, kiban tataju keunoe? Keupeue tataju keunan tanyoe hana biaya? Pike keu rumoh tangga ilée. Nyan lôn peugah, kon hanjeuet neudeungoe teuntang informasi nyan, jeuet lagée nonton bak TV. Ka hana meucéh tamong bak TV, ma beureuloh. Ya. Antan Rayhan. Teudong Indonesia, 1968 bak Gunong Gapu, ya, bak Gli Gapu, Aceh Bersatu ngon Gasih Sayang, Aceh Kemajuan. Ya, nyoe teuh na perpindahan ibu kota di Gli Gapu. Lheueh hai that pelajaran sejarah, kira-kira meunan lah kan. Jadi yang jelas lagée Teungku Nur Syahbana peugah, memang teuh ureuëng peumeurdeka Indonesia. Ureuëng peumeurdeka Indonesia ni. Ha, ureuëng galak that nan Indonesia. Tameuhabéh-habéh galak. Hai lôn na, mak syik lôn, nyak syik, na biliet kan. Peue kheun, aduh, peue kheun saham bak burung Garuda paléng nyan, bak kapai Garuda inoe, peue kheun kapai Seulawah nyan. Hana meududup ôn. Karena kamoe keturunan-keturunan nyang meusambong ngon keusultan nyan, cit kamoe perintahkan untuk bantu-bantu mandum nyang dub galak keu Indonesia. Kumpôi péng ureuëng Aceh nyan, lheueh padub uroe, hana itudup buet, hana itudup lé cok péng nyan lé Soekarno. Nyan ban cinta that keu Indonesia. Pakon? Karena ipada karu. Nyan ban geusambot nyan untuk bék karu nyan, bék karu lé prang cumbu. Teuma nyang sumbang-sumbang nyan Pidie jai that memang. Jai that Pidie nyan. Jadi, cegah bék lé karu prang cumbu. Nyang penting bék lé karu. Ureuëng nyang meukawen ngon aneuk muda, meukawen ju peue ngon sama-sama teungku, meukawen teungku ngon aneuk-aneuk keturunan raja, kawen ngon aneuk raja aju kan. Jadi bék karu lé. Nyan keu masa nyan meusumbang-sumbang tu. Ha, di nyak lôn sumbang, di nek lôn sumbang kan. Di sumbang nyan. Oleh watée lôn mantong woe-woe umu 13 thon, 14 thon nyan na geupeuteumah, tapi ka hana meuho lé nyan. Nyang padahai meunyoe na teuh kon jeuet tatagih lom bak Indonesia paléng, icok lé agen-agen watée nyan lôn hana salah. Awak-awak leubeh carông kan, icok hana ibayeue. Nyan icok. Awaknyan ka iteumé hana soe, hana soe-soe tu, ureuëng-ureuëng nyang awai carông lah. Nyan ka lheueh kamoe lakon, lôn demi Allah lôn kalon nyan. Ha, lôn na lôn kalon mantong ubit nyan. Padahai meunyoe mantong na nyan, ya kan, mungken ka jeuet talakée bak Indonesia paléng nyan. Ya kan, ada jeuet talakée dia tu icok igop. Nyan ban tu korban di ateueh korban sabe nyoe. Ngeuri that. Karena ureuëng tu polos, ureuëng tu jujur di. Peue nyang kheun peumimpin dia ikot. Nyan ureuëng jameun dah kan. Brat masa wali, peue nyang kheun wali? Nyan gata-gata bèk lagèe ureueng pungo, ya kan? Bèk tajok péng keu gob. Péng lam katék meunyoe gata pungo, péng lam kéh tajok keu gob, kheun wali. Nyan ta-eu moto nyang jak-jak bak jalan, nyan moto gata. Ya. Meunyoe roh ikheun ya awak mat moto nyan. Hah? Ka pungo, ka peugah moto gata nyan. Nyoe moto lôn, surat-surat lôn, buet lôn, nyoe pakriban jeuet keu moto gata. Na peue nyan keuh motivasi cara wali awai. Nyan kheun wali, meunyoe geutanyoe singoh Aceh ka merdeka, ka tadong keudroe. Ya, kheun wali kan. Nyan jalan tapeugöt dari meuh. Nyan jeumbatan tapeugöt dari meuh, kheun wali. Meunyoe roh merdeka singoh, kon nyan ilèe tatagih. Mak kon hana salah wali, hana merdeka lom. Kiban keuneuk tatagih nyan? Kiban tatagih nyan hana merdeka? Ya kan? Ya, inoe mantong provinsi, hana tagih nyan. Ka mantong dipeurintah lé Indonesia. Jadi nyang keu lagèe-lagèe nyan, lôn sampaikan sabe, nyang tujuan lôn nyoe adalah, meunyoe peureulèe tapeugöt peujuangan, jak Teungku tapeugöt, bèk tameupaké sama keudroe. Beuna nyang meutulông kris. Nyang meutulông kris dong sebagai pemimpin, nyang meutulông kris dong sebagai panglima, nyang meutulông kris sebagai tentara, nyang meutulông kris sebagai aktivis-aktivis. Nyan na hana lé. Arti jih memang geutanyoe ka hana lé meutulông kris, ka 20 thon. Soe peuteupeue eunteuk, ya, nyan maksud lôn. Meunyoe memang na nyang meutulông kris, cuman program keureuja bèk lé lagèe ata awai, keumah ureueng sia-sia. Nyan keumah ureueng, bèk tapeugöt lagèe ata awai. Awai ka abéh masa. Wali-wali ka geuwoe Allah, nyan ideologi wali, uroe nyoe hana tapeutamong lé keunoe. Karena masa ka beda. Nyoe ideologi presiden keu lhèe uroe nyoe. Cara jih kiban? Ideologi presiden keu lhèe, geutanyoe uroe nyoe harôh tasusun keumbali keukuatan nyang geukheun manifesto peujuangan, yaitu tasusun kabinet negara. Nyan persiapan keumeurdekaan. Wali awai meunan cit. Ha, jadi arti jih nyan kon ata wali. Nyan dunia lagèe nyan. Tiep-tiep peujuangan nyan dunia harôh na persiapan keumeurdekaan di peungasingan. Dan wali meunan cit, dan presiden keu lhèe lagèe nyan cit tapeugöt. Ha, cuman watèe wali tok dua sagai kabinet, Dokto Jenny, Malik Mahmud. Laén hana. Oh, na Gopa Karya, na watèe masa itu, tapi ka geuwoe Aceh. Hana efektif. Na lagoe, peue kheun, Menteri Keuangan, Abu Cik Lun, gobnyan pun di Aceh. Hana difungsikan, hana fungsi. Tapi hana masalah. Tapi nyang lôn peugah nyang tinggai sajan wali tok dua droe. Nyang laén, lagèe Menteri Dokto Husaini Hasan, ka hana lé fungsi, karena ka pisah, ka peucah. Lagèe Daud Paneuk, nyan pun ka peucah. Ha, jadi nyoe kisah memang. Ya kan? Jadi nyang keu dasar, kemudian wali tinggailah dua sagai. Dokto Jenny ngon Malik Mahmud. Dan wali lhèe. Tambah Pak Karya lam uteuen. Watèe ka geuwoe. Ya kan? Tinggai peuet. Meunyoe geutanyoe ukeue, kiban cara tabeuntuk kabinet peuet limong, peuet sikureueng, bèk peucah. Bèk peucah, beuaktif. Beuaktif beutôi-beutôi pike terhadap diplomat internasional oleh kabinet negara. Jadi kemudian baru tasusun lom panglima perang. Wali nyang berhasil that adalah panglima perang. Berhasil lah wali. Jadi nyang geupeugöt panglima perang sangat berhasil wali. Nyan dithèe oleh dunia. Panglima perang. Na ék geupeuduek 17 boh wilayah panglima. Nyan hana seupôt sinyak. Ka saban lagèe neugara nyang ka meurdeka. Si 17 boh geupeugöt panglima perang. Dan meunan cit le that teuntara-teuntara nyang item habéh-habéh muprang. Nyan wali berhasil. Satu-satunya konsep wali atau ideologis wali yang berhasil adalah panglima perang. Nyang beuneuteupeu bèk hana berhasil. Cuman bak ujong jih menyerah. Nyan disayangkan, arti jih ateueh peurintah MoU Helsinki. Ha, arti jih jeuet keu gagal bandum. Karena ka ikoh beudé, ka ibubarkan teuntara. Seandai jih hana ikoh beudé dan hana ibubar teuntara, berarti jeuet dalam catatan sejarah. Perjuangan ideologi wali berhasil bak muprang, tapi hana berhasil bak diplomat. Nyoe keudua-dua ka hana berhasil. Diplomat hana berhasil, perang pun hana berhasil. Nyoe beuneutoh pahami. Berarti cuma dua boh gagal. Jadi, Peue nyang geucanangkan lé Wali gagal, karena prang na peuet boh beuhe Wali. Prang propaganda nyan taanggap yue berhasil. Hana kapai peugah na kapai. Ya kan? Na hana pabrik senjata tapeugah na pabrik senjata. Taanggap yue berhasil karena propaganda. Ha, jadi meunyoe na maté sipa-i limong droe, tapeugah 20 droe. Anggap yue propaganda nyan berhasil. Tapeugah tanyoe peutinggi-peutinggi AM nyan man seluruh dunia na. Taanggap yue berhasil. Nyang ka prang saboh berhasil. Prang senjata seumusti jih berhasil. Tapi akhé hana berhasil. Meunan cit prang propaganda, awai taanggap berakhir. Terakhir hana berhasil. Karena ka rupa kon. Propaganda jih kon. Bahwa na pabrik senjata kon. Ka rupa di rakyat kon. Berarti le that tokoh dunia dia beurokon, ternyata kon. Ka rupa gagal ilom. Lé nyan prang ekonomi. Nyan prang ekonomi uroe nyan, bansa Aceh karab berhasil. Karab berhasil di saat bansa Aceh nyoe seumaken geupeukuat laju perdagangan internasional. Jak u luwa nanggroe, jak u Jakarta, ka berhasil. Jadi rakyat nyoe berhasil na ekonomi, maka ék dibantulah bloe-bloe beudé. Ha, tapi uroe nyoe terakhir, bak terakhir jih gagal lom. Karena uroe nyoe terpuruk ekonomi di Aceh. Nyoe beuneupham. Jadi u mandum nyoe ka gagal. Ha, jadi gagal. Lé nyan prang politik. Kena prang politik nyan tergagal di dunia. Kon politik nyang lagée dinoe, politik internasional. Beuék tayakinkan dunia. Beuék tayakinkan negara nyan gagal di ateueh gagal. Gagal terpuruk nyan, kon gagal bacut nyan. Gagal terpuruk. Berarti peuet boh prang nyang geucanangkan lé Wali mandum gagal. Mandum gagal. Karena pakon? Geutanyoe ka keumbali bak Indonesia. Man peuet boh nyoe hana lawan lé tu. Man peuet boh nyoe hana lé lawan. Prang hana lé lawan, politik hana lé lawan, ekonomi hana lé lawan, peue lom, propaganda pun hana lé lawan. Karena nyoe era modern. Hanjeuet lé talawan keutika hai tabuktikan. Nyoe nyang ngeri, ngeri that. Ngeri that kan? Tapi dinoe ka mulai na prang politik nyang geujak di Teungku Fajri. Hai nyan baru tamong. Baru buka bacut ilée. Baru peue geukheun Teungku Fajri, lôn teuingat na lam na audio. Kiban kamoe pelaku i luwa nanggroe, Teungku Fajri, dalam nanggroe hana keugiatan sapeue. Kiban kamoe watée tanyong di ureuëng-ureuëng tokoh dunia, kamoe hana meupeugah. Nyan na geupeugah Teungku Fajri lôn. Ya kan? Lagak ya, ureuëng Teungku Fajri ureuëng sangat jujur.